Hari ni saya nak share tentang experience saya dengan Halia Heaven. Actually, I am a friend of Nadia, the founder of Halia Heavens. And before this, memang saya ada beli the one bottle lah, tapi frankly speaking, I memang tak pakai. The only things yang I bagi bila my dad ada macam problem dengan stomach dia, I bagi dia makan that powder, and my dad kata okay. And then I never touch the powder. And then coincidentally, semalam I datang the training session, Nadia pun ada sama. And I rasa macam badan I memang nak demam sangat. Memang sangat-sangat nak demam. Memang the whole family memang dah demam. Basically I am the last person to be infected untuk sesama batuk ni semua lah, because the whole family memang dah demam, batuk, sesama semua. So datang training tu memang rasa macam badan sakit-sakit sangat. Lepas tu kebetulan Nadia tengah packing the powder tu untuk dia post kepada dia punya agent, pembeli. And then I cakap, Nadia, ada tak something yang I boleh minta sikit? I nak extra sachet yang I boleh consume, sebab I tak tahu what is my option. Sebab I dah pakai the essential oil, I dah makan ubat, tapi I still rasa tak sihat. And then Nadia pun bagi, I ambil, I mix dengan tea, I terus consume. I rasa dalam tak sampai dalam, I rasa 10 minutes macam tu, suddenly I rasa macam my body feel warm. And badan yang sakit-sakit tadi macam kurang sikit. But I waited until half day. Afternoon tu memang I rasa betul-betul macam badan I rasa much better. Rasa demam sakit-sakit badan, nak demam tu memang dah tak ada. And then rasa okay lah. And then the whole day sampai habis training, malam I tak consume the Halia powder. Datang second day training, I pun rasa macam badan I ada lagi rasa macam tu, because nampak je muka dia baru teringat the Halia powder kan. So I mix lagi sekali, I pun minum. Tak tahulah, hidung I batuk tak ada, hidung sesama, badan rasa sakit semua tak ada. So I rasa memang that Halia powder is sangat berkesan, very powerful. So kalau pada sesiapa yang rasa macam nak demam ke, sekarang kan musim batuk, demam semua, before you dapat benda tu, please ambil. Tadi Aisyah Nadia, sebenarnya kita boleh ambil tu sachet morning and night. So I advise pada siapa yang ada rasa macam tu ataupun nak tambah your immune system, please consume daily. The Halia powder is very good.